ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана вай дистхир ду Делан пурбанца, лекха а, сийлахь а АллахӀ ву, салам даларх, оцу салам хьаэцарх хьокъехь лаьцна. Дала боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. АллахӀа кхайкхам бу беш бусулбачу нахе, иман диллинчу нахе. يا أيها الذين آمنوا. ХӀай иман диллина нах, боху Дала, хӀай бусулбанаш. Шу чоьхьа ма довлийла, боху, шай йоцу хӀусаме, шай доцучу цӀенна чоьхьа ма довлийла шу, боху, шаьш ша чоьхьа довлале дуьххьал бакъо яьккхина бен. Шаьш бакъо яьккхинчул тӀаьхьа салам а лойла аша, боху. Бакъо ца йоккхуш, салам ца луш оцу хӀусамехь, оцу цӀийнан ахӀлунгахь болчаьрга салам ца луш, чоьхьа а ма довлийла шу, боху, шаьш бакъо яьккхинчул тӀаьхьа. Аша и салам далар а, аша и бакъо яккхар а, и шуна дика ду шуна, боху. АллахӀан амарш дагадогӀур дацара техьа шуна, боху. Цаьрца Ӏамалш еш, оцу АллахӀан амарш бахьана долуш дуьненан а, эхартан а синмукъа шаьш хьа а оьцуш. Дуьненан а, эхартан синмукъа хьа муха оьцу? Лайно ша АллахӀан амарш кхочушдеш хилча, са паргӀат хуьлу цуьнан кийрахь. Дуьнен чохь синмукъане хуьлу и тӀаккха, кхана догӀучу къематдийнахь Дала шен амарш кхочушдина волу лай ялсамане вогӀуьйту, цигахь а синмукъане ву и тӀаккха. Абу ХӀурайрас боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, вай Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا. أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم. أفشوا السلام بينكم, боху вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шу ялсамани чу гӀур ма дац, боху вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аша иман диллалц. Шу кхоччуш иман диллина а ма дац шу вовшийн дезалц. Шайн юкъара хьагӀ дӀа а яьккхина, шайн юкъара цабезам дӀа а баьккхина, шу бусулба вежарий а, йижарий а хилла шу дӀагӀитталца, шу ийманаш кхочуш дац шуна, боху вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша цхьана хӀуманна тӀедала дай шу, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аша и дахь, шу вовшийн дезар долуш, шун юкъара хьагӀмаш, цабезамаш дӀабевр болуш, шу бусулба вежарий а, йижарий а хир долуш. Асхьабаша: «Дала дехьа тхо, хӀай Делан элча, алахь тхоьга», аьлла. «Саламаш даржаде шайна юкъахь», аьлла. «Дуьхьал кхетта-кхеттачо вовшийн саламаш ло», аьлла. Массаьрга а луш ду и салам. Кхечу аятехь боху Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله على كل شيء حسيب. Шайга цхьамма салам лахь, боху Дала. Шайга делла долу саламел а дуьхьал олийла аша. Шайга делла долчу саламел а диканиг дуьхьал олийла аша цунна, боху. И хӀун бохург ду? «Ассаламу Ӏалайкум» шайга цхьамма алахь, «Ва Ӏалайкумуссалам ва рахматуллахӀи» али, «Ва рахматуллахӀи» тӀетохийла аша цунна, боху. Шаьш и «Ва рахматуллахӀи» аьлла тӀе ца тохахь, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлчи, «Ва Ӏалайкумуссалам» олийла аша, боху Дала. Боккъалла а АллахӀ массо а хӀуманна хьесап дер долуш ву шуна, боху. Къематдийнахь бохург ду иза. Адамо диканиг динехь, оцу дикачуьнца хьесап дина ялсамане вогӀуьйтур ву цо шен къинхетамца. Оцу адамо шен авамирш, шен амарш цо кхочуш ца динехь, шен нийсонца жоьжахати чу вогӀуьйтур ву цо иза. Дала лардойла вай цунах. ХӀара хьадис Абу ХӀурайратера хьаду, хӀара хьадис, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Вай Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху Абу ХӀурайрас: Дала Адам-пайхамар кхоьллинчу хенахь, Дала аьлла, лекха а, сийлахь а АллахӀ ву, Адам-пайхамаре, Делан салам хуьлийла цунна: «اذهب فسلم على أولئك نفر من الملائكة جلوس». ДӀавало, боху Дала, амар ду деш Адам-пайхамаре. ДӀагӀо я салам ло дов хевшина Ӏаш йолчу тобанийн маликех. Маликийн цхьа тоба хилла хенахь. Царна тӀе а гӀой, салам ло цаьрга боху. «ФастамиӀ», боху. ТӀаккха ладогӀа боху. Ахь салам ма-деллинехь, оцу сохьтехь ладогӀа цаьрга боху. «Ма юхьайюнака», цара хьайга дуьхьал салам муха хьаоьцу цара. «Фа иннахьа тахьийятука ва тахьийяту зурриятука». Бакъволу и цара ахь дӀалуш долу саламмий, и цара хьоьгара хьаоьцуш дерг. Хьайий, хьан тӀаьхье, хьан зурриятций лелон долуш долу, вовшийн шайна юкъахь лун долуш долу салам ду хьуна иза боху. Ӏуьйре дика йойла, суьйре дика йойла, хьо вогӀуш вуй, хьо воьдуш вуй. Уьш дац дуьйцуш дерг. Салам ду луш дерг. Салам деллачул тӀаьхьа, тӀаккха хьайна ма-луъу олийла, Ӏуьйре дика йойла, суьйре дика йойла, хьо вогӀуш ву, хьо воьдуш ву, хьо лаьтташ ву, хьо хиъна Ӏаш ву. ТӀаккха Адам-пайхамара, Делан салам хилийла цунна, факъала: «Ассаламу Ӏалайкум». «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла Адам-пайхамара, Делан салам хилийла цунна, маликашка тӀе а вахана. Факъалу, цара салам хьаэцна цуьнгара: «Ассаламу Ӏалайка ва рахьматуллахӀи», аьлла. «Ва рахьматуллахӀи», аьлла, совдевлира боху маликаш. ХӀокху вукху хьадисехь хаам бо вайна вай пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. И салам хьаэцчи, и салам делчи мел пайда бу, мел ял ю. Мотт бен бац и меттах боккхуш, «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: «السلام عليكم». فرد عليه ثم جلس. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: «عشر». ثم جاء آخر فقال: «السلام عليكم ورحمة الله». فرد عليه فجلس. فقال: «20». ثم جاء آخر فقال: «السلام عليكم ورحمة الله وبركاته». فرد عليه فجلس. فقال: «30». Цхьа стаг веана вай пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашца хиъна Ӏаш волуш. ТӀе а веана, «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла. Вай пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, салам хьаэцна цуьнгара, хьаэцначул тӀаьхьа важа охьахиъна, пайхамара, Делан салам хилийла цунна, 10 аьлла. Юха шолгӀаниг тӀе веана. Цо «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла. ХӀа, цо шолгӀа тӀе веанчо «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи» аьлла. Вай пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цуьнгара салам хьаэцна, шегара салам хьаэцначул тӀаьхьа важа охьахиъна, пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, 20 аьлла. Юха кхозлагӀниг тӀе веана, ша тӀе веанчо, кхозлагӀчо, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу», аьлла. Цуьнгара салам хьаэцна вай пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Шегара салам хьаэцначул тӀаьхьа охьахиъна и тӀе веанарг. ТӀаккха вай пайхамара аьлла, Делан салам хилийла цунна, 30 аьлла. Асхьабаша хаьттина, хӀай Делан элча, дуьххьара веанчо иштта салам делара, цуьнгара салам хьаэцна, ахь 10 элира. ШолгӀа веанчо иштта салам делара, сов волуш, цул а ахь цуьнгара салам хьаэцна и охьахиъначул тӀаьхьа 20 элира. КхозлагӀа веанчо «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу» аьлла, дуьззина салам хьаделира, ахь цуьнгара и хьаийцира, и ахь хьаэцначул тӀаьхьа охьа а хиира, ахь 30 элира, и хӀун дара иза аьлла. Дуьххьара веанчо «Ассаламу Ӏалайкум» аьлча, цунна 10 ял яра аьлла. ШолгӀа веанчо «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи» аьлча, цунна 20 ял яра. КхозлагӀчо «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу» аьлча, цунна 30 ял яра, и дара-кх иза аьлла вай пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Амма 10 эр ду вай, масалан. Дала Къуръан чохь боху, уггарал кӀезиг ша цхьа дика 10 сов доккху ша боху. ТӀаккха мел дукха ду иза. Мотт бен бац и меттах боккхуш берг. ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хилийла цунна, и волчу маликаш даьхкинчу хенахь, цара шега «саламан» аьлча, ИбрахӀимса «саламун» аьлла дуьхьал хьаэцна боху. ХӀунда аьлча «саламун» алара «саламан» аьллачул а онда ду боху Ӏеламнаха. Цундела хӀокху аяташ хӀинца вайна хаийти, АллахӀаса бакъо ца йоккхуш, цӀен чу ма гӀо шай доцчу. Оцу цӀен чу шайна дахка чоьхьа долу бакъо еллачул тӀаьхьа салам ло аьлла. Оцу цӀийнан охӀлунгахь болчаьрга. И бакъойий, и саламмий ца луш, чоьхьа ма довла аьлла, амар ду вайна луш. Кхечу аятехь боху Дала вайга: Шайга цхьамма «Ассаламу Ӏалайкум» аьлча, «Ва Ӏалайкум салам ва рахматуллахӀи» олийла аша, я «Ва Ӏалайкум салам» аьлла, хьаэцна, оццул аьлла а, дуьхьал хьаоьцийла аша аьлла, важиб ди и Дала вайна. Вукху хьадисехь вайна хии, Адам-пайхамара, Делан салам хилийла цунна, Дала и кхоьллинчу хенахь, лекха а, сийлахь а АллахӀ ву, Адам-пайхамарна Ӏамийна хилар и. Ялсамани чохь. Адам-пайхамарига ала а олуьйтуш, маликашка цунна дуьхьал цуьнгара салам хьа а оьцуьйтуш. И хӀун бохург ду? И салам ялсамани чуьра арадаьлла, ялсамани чу юханехьа дӀа чу даха дезаш ду и салам. Дуккха а хьадисаш ду, дуккха а аяташ ду. Амма вайна тӀехь цхьана наха бина болх бу, совет Ӏедалехь дуьйна дӀа. ХӀинца оцу белхаха, вайна тӀехь бина болчу белхах юхадовла ца лууш, вай я духа детталуш ду. Дас кӀанте салам ца луш, йоӀа нене ца луш. КӀанта шен дега а, ненега а ца луш, йижаршка а, вежаршка а ца луш, шен стундега а, стунненега а, стунвежаршка а, девежаршка а, ненайижаршка а, шен гергарчу нахе салам ца луш, нехан нахе салам луш. Шена уллерачаьрга, шена уггар аьлла дукха безаш болчаьрга. Шена уллехь йижа а, гӀатта а гӀоттуш йолу шен хӀусамненега ца ло. Ша ван а вина, ша лела а вина, шена цхьаъ хиларна кхоьруш. Оццул чӀогӀа ша хала лелийна долу шен дега, ненега и салам ца ло. Оцу дас-нанас хьа ца оьцу. Ӏадате дирзина церан иза. Амма Ӏадат дац иза. Бусулбанех Ӏадат дац и, я нохчийн хила Ӏадат дац и. Оцу цхьана наха вайна коча доьллина Ӏадат ду иза. Дан а доцуш, хилла а доцуш долу, вай варий дайша лелийна хила доцуш долу Ӏадат ду иза вайна коча доьллина. Дала тавфикъ лойла вайна. Дала шен амарш тӀехь дӀадаха пурба лойла вайна. Дала и саламаш вайна юкъахь даржадан хьуьнар дуьйна лойла вайна. И вайга салам делча хьаэца а хьуьнар лойла вайна везан Дела. Цу тӀехь дӀахадор ду вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.